Di masa pandemi COVID-19, segala kegiatan masyarakat dibatasi termasuk berkesenian. Salah satu kesenian yang pernah sangat populer pada eranya adalah drama gong. Sebelum pandemi, drama gong juga sudah mengalami mati suri atau jarang dipentaskan. Jika nanti pandemi berlalu, pementasan kesenian drama gong secara rutin diyakini akan membangkitkan kembali kesenian yang masih dirindukan masyarakat Bali. Seniman drama gong Déwa Ayu Oka Yuniari berharap pemerintah terus mendorong kebangkitan drama gong karena drama gong sangat ditunggu-tunggu oleh masyarakat Bali. Ajang PKB diakuinya sebagai momen tepat pementasan drama gong secara reguler sebagai obat rindu masyarakat terhadap kesenian drama gong. Harapan tiang nika otomatis ke pemerintah sih dumun. Kalau udah pemerintah yang sudah mengasih istilahnya support untuk bangkit lagi drama gong ini, karena drama gong itu ditunggu-tunggu loh, Bapak, oleh masyarakat. Dari awal tiang kecimpung drama gong itu udah masyarakat itu sudah, aduh, sampai gimana ya bilangnya, kapan ya drama gong, kapan ya drama gong. Apalagi sekarang di PKB, drama gong itu yang dewasa, yang tua-tua, yang sudah angkatan sekian, angkatan sekian itu sudah tidak, apa namanya, tidak dipentaskan lagi, tidak diundang oleh pemerintah gitu. Kan jadinya untuk bisa drama gong itu bangkit kan dengan seperti itu, untuk sering kali dipentaskan di PKB, di kesenian, Pesta Kesenian Bali. Generasi muda yang menekuni kesenian drama gong diimbau selalu berupaya mengasah diri dengan ilmu drama gong. Kesenian drama gong dikira gampang oleh generasi muda. Namun sejatinya saat melakoni peran drama gong, beragam kesulitan ditemui. Salah satunya kesulitannya adalah penempatan sor singgih bahasa. Saat melatih, pemakaian sor singgih bahasa Bali dibolak-balik masih ditemui. Indrawan, Bali TV.